D tayi i d tarbaɛt n tẓuri d ucewwiq Itri n Ṣṣbeḥ i d-yettwaskeflen ussan iɛeddan di tama n At Yenni. Membeɛd mi ttekkan yiɛeggalen-is deg waṭas n tdukliwin d tẓuri s leṣnaf yemxalafen, u deg terbuyaɛ n umezgun nniḍen. Attan terbaɛt n Itri n Ṣṣbeḥ ffɣen-d s wudem ajdid, d udem i d-yettcebbiḥen yal taqaɛet icudden ɣer leɛwayed d wansayen n Yimaziɣen. La danse, par exemple, envers un homme, la danse, c'est la liberté, ifassen deg igenni. Ad yili, par exemple, nekkni s Leqbayel, bon, nxeddem la mixité, argaz tameṭṭut, ur nesɛi ara, donc, ur nesɛi ara le complexe, bien sûr. Donc, ma d-yekcem urgaz ad yecṭeḥ, juste akken ad tekcem tmeṭṭut, tameṭṭut ad texdem akkagi. Yella leqder akked leḥya. Argaz ad iḍerref, tameṭṭut ad texdem, ad teffer udem-is, leqder. Ayen yeɛnan ccḍeḥ n tmeṭṭut, ccḍeḥ n tmeṭṭut qqaren-ak tikli n tsekkurt. Tameṭṭut ur ilaq ara ad terfed aḍar-is deg igenni. Jamais twaliḍ iḍarren-is ad ttemwiwilen. On montre pour les gens c'est quoi la tradition, c'est quoi la Kabylie, la femme kabyle, les bijoux kabyles. Il y a beaucoup de troupes, c'est différent, beaucoup de pays et tout. Donc on démontre c'est quoi la Kabylie, les traditions. Donc il y a la danse, il y a les traditions, c'est le mariage kabyle, c'est azemmur, lḥenni. I ṣṣut n lɣiḍa d ubendayer iberrḥen deg tɣaltin, iɛeggalen n terbaɛt n Itri n Ṣṣbeḥ slan-d i uzuzen ucewwiq n at zik. Ffɣen-d ɣer wennar, am leɛwayed i d-yellan di zman aqbur. U skeflen-d di tceqquft-a amek i d-yettili welqaḍ uzemmur deg idurar n Leqbayel, u d wamek i d-ttuɣalen s lɣella meqqren. Wa bla ccek taceqquft yettfakan s lferḥ d ucmumeḥ. S ccḍeḥ n urgaz aḥrur, yak d usmurǧeḥ n tsekrin, d urqiqes n tmeṭṭut di tikli. Nesɛa aṭas les techniques deg ccḍeḥ. Par exemple, argaz mi ara yecḍeḥ s llebsa-inu surkuli, yesɛa lmeɛna aṭas. Surtout ma yexdem le geste-nni akka. Argaz la liberté, ḥur deg yiman-is, même ɣef tmeṭṭut irkulli. Tameṭṭut ma yella teṭṭef aximar-is, lfular-ines texdem akka. Ça veut dire d leḥya. Yal ansay di tudert n Leqbayel yesɛa azal-is di tẓuri. Labeɛda tirbuyaɛ yettuxeṣṣan deg ucewwiq yecban ta, ttɛaraḍent dima ad skeflent ayen yellan d wayen yuran. U d leqdicat yemxalafen u s tizlatin iwulmen, ama s ccḍeḥ xfifen i tmeɣriwin, neɣ ula d ayen icudden ɣer lfuruḥ s umata. Wannect-a d ayen i d-yellan deg ttekki-ines di tfaska tagraɣlant inaẓuren deg temdint n Bgayet.